Tujabona engeri gyeryamu ekozesa amaanyi gaayo buli lwekuna kyalo. Mulibona kugiwa ebintu nga bino okuba nti mu nsiko zisobola okulya ebibala ebingi gyetusobola olwafuna nga giwano. So wano omuntu ayinza obuuza lwaki mugiwaire ebintu nga kino, aye tufaayo okuba nga tugiwa ebintu bino. Abasawo bajja bakola risaaki bategeera nti bw'ogiwa pumpkin osobola okufuna mu ekiriisa. Kyova obona nti alina era mwabulina ey'ento era bw'enaakula bulungi tujja gireeta tugye walala wano. Buti tujja kusobola.